Mae cymeriad mor comical gyda Joseph. Mae fe'n mor cute a ddoniol. A mae fe'n cariadus, gyda gwen hardd yn beautiful. Roedd Joseph wedi cael y diagnosis o high risk stage 4 Neuroblastoma. Mae Neuroblastoma yn cancer sydd yn rare iawn, actually. Yn ffordus, does dim beth yn Brydain to keep Joseph cancer-free ar ôl y treatment. Dwi ddim gallu disgrifio sut roedd hi'n teimlo, achos roedd hi'n just nightmare. Mae'r gyd o teulu ni yn poeni trwy'r dydd, trwy'r nos. Dim byd yn ni'n gallu gysgu. Ni'n becso am dollar popeth. Y pressure mae gyd o teulu ni yn teimlo, cos mae rhaid i ni codi £350,000 i safio fe. Nag o fynd rhaid, nag o fynd fe. Ni'n byw 5 munud ar y tro. A mae rhaid i ni wneud popeth sydd yn y byd i roi y best chance i Joseph. Mae'r Amman Valley Christmas experience, mae fe'n meddwl y byd i ni. Dim geiriau gyda fi, i gweud y gwir. Mae'r community wedi dod i gilydd i Joseph i helpu ni ymladd y cancer. Dwi'n gallu nawr gobeithio cysgu yn y nos nawr. Mae nhw wedi helpu ni i safio fy bechgyn. Yeah.